Kapado dunsanak kami di Galoga, kami datang dari Muaro Taguang, kami barmain kok ado salah jo silik tu kau jo bedana. Ah, maafkan kami basamo-samo dek dunsanak di Galoga. Sekian dari kami, Grup Randai Muaro Taguang di Dusun Koto Lamo, Grup Randai Minang Sapakat Dusun Koto Lamo.